Selamat pagi di Amerika dan selamat malam di Indonesia. Kembali lagi di sini WAFM We Are For Murtadin mempersembahkan sesuatu yang sangat luar biasa, satu hal yang sedang hot, yang topik yang sedang hangat, yaitu mengenai apa benar ya kalau Quran itu benar-benar terjaga keasliannya? Atau mungkin terjaga semuanya? Well, kita lihat saja ya, teman-teman kita yang akan membongkar apakah klaim-klaim yang diklaim oleh teman-teman kita dari Islam mengatakan bahwa Quran itu terjaga keasliannya, itu benar-benar terjaga. Ya, tapi sebelum kita ke sana, kita bawa dulu dalam doa ya. Oke, Bapakku yang di surga, terima kasih Engkau bersama kami pagi ini di Amerika dan malam ini di Indonesia. Bapakku yang di surga, dalam nama Yesus, saya tutup bungkus acara ini dengan darah Kristus, segala gangguan teknik, segala serangan jahat dari si jahat, saya tolak, saya tengking dalam nama Yesus. Hamba minta perlindungan untuk kawan-kawan kami yang akan membawakan topik ini, Bapak, yaitu Daughter of Christ dan Brother J Apologetic. Bapakku yang di surga, berkati juga kawan-kawan kami, kawan-kawan hamba yang ada di live chat saat ini di channel manapun Anda berada, di dalam nama Yesus. Hamba juga berdoa untuk kawan-kawan kami yang masih muslim, agar Engkau menjamah hati mereka, Bapak, menjamah hidup mereka, bukakan mata hati mereka, Bapak, dalam nama Yesus. Berkati juga Brother J and Daughter of Christ, berkati juga admin kami, yang karenanya acara ini bisa berlangsung. Dalam nama Yesus, mari kita hadirkan Daughter of Christ and Brother J Apologetic. Good morning, sister. Good morning, brother. Good morning, sister. How are you? Good to see you and to see Brother Jai again here. Good to see you, sister. Good morning to you both and good morning to all of our viewers. God bless you all. Thanks for having me on. Selamat pagi semuanya untuk semua viewers ya. Tuhan memberkati. Okay, let's go ahead. It's hot topic. People argue whether the Quran is preserved well or it is not. Ya, ini topik yang sedang hangat di Indonesia. Apakah Quran benar-benar itu terjaga dari dulu sampai sekarang atau tidak? Mari, Daughter of Christ, please. Yes, we've always been told that the Quran has been preserved word for word, letter for letter, sound for sound, since it came out of the mouth of Muhammad until now. But now, as Brother Jai will show, this has been a big lie, and there's lots and lots of missing verses and even missing surahs and lots of other complications. The Quran that people have in their hands today is not what came out of Muhammad's mouth. Jadi klaim dari mereka ya, kalau Quran ini terjaga dengan sangat baik dari huruf ke huruf, surat ke surat, ya. Ternyata ini semua adalah klaim hoax, ya, kebohongan besar. Dan Brother J ya akan mengungkapkan semua, ya. Ada juga itu surah-surah yang hilang, ayat-ayat yang hilang, yang artinya Quran itu tidak terjaga dengan baik. Go ahead, sister. Thank you, sister. We will go through some examples together today, and it's all from the Muslim books, Muslim sources, to show this evidence. Ya, kita akan lihat ya contoh-contohnya langsung dari buku-buku Muslim, buku-buku Islam.
I would like to invite Brother Jai to show the first part, if he can. Ya, dia invite Brother Jay untuk memperlihatkan slide-nya. Okay. Before we get started into our sources, I'd like to first pray, and also if we can read from the Word of God. Okay. Ya, Brother Jay mau doa dulu dan juga membacakan firman Tuhan. Okay, so I want to read Psalm chapter 76, and our sister, yes, you can read it in Indonesian, so I'll read it in English first. So here's Okay. Psalm 76. To the chief musician on string instruments, a psalm of Asaph, a song. In Judah, God is known. His name is great in Israel. And Salem also is his tabernacle, and his dwelling place in Zion. There he broke the arrows of the bow, the shield and sword of battle. Salah. You are more glorious and excellent than the mountains of prey. The stout-hearted were plundered. They have sunk into their sleep, and none of the mighty men have found the use of their hands. At your rebuke, O God of Jacob, both the chariot and horse were cast into a dead sleep. You yourself are to be feared, and who may stand in your presence when once you are angry. You caused judgment to be heard from heaven. The earth feared and was still. When God arose to judgment to deliver all the oppressed of the earth, Salah. Surely the wrath of man shall praise you. With the remainder of wrath you shall gird yourself. Make vows to the Lord your God and pay them. Let all who are around him bring presents to him who ought to be feared. He shall cut off the spirit of princes. He is awesome to the kings of the earth. Amin. Amin. Bahasa Indonesianya Mazmur 76 yang tadi dibacakan untuk pemimpin biduan dengan permainan kecapi, Mazmur Asaf nyanyian. Allah terkenal di Yehuda, namanya masyhur di Israel. Di Salem sudah ada pondoknya dan kediamannya di Sion. Di sanalah dipatahkannya panah yang berkilat, perisai dan pedang dan alat perang, Selah. Cemerlang engkau lebih mulia daripada pegunungan yang ada sejak purba. Orang-orang yang berani telah dijarah. Mereka terlelap dalam tidurnya, dan semua orang yang gagah perkasa kehilangan kekuatannya. Oleh sebab hardikmu, ya Allah Yakob, tertidur lelap baik pengendara maupun kuda. Dahsyat engkau, siapakah yang tahan berdiri di hadapanmu pada saat engkau murka? Dari langit engkau memperdengarkan keputusanmu, bumi takut dan tertegun. Pada waktu Allah bangkit untuk memberi penghukuman, untuk menyelamatkan semua yang tertindas di bumi. Selah. Sesungguhnya panas hati manusia akan menjadi syukur bagimu, dan sisa panas hati itu akan kau perikat pinggangkan. Bernazarlah dan bayarlah nazarmu itu kepada Tuhan Allahmu. Biarlah semua orang yang di sekelilingnya menyampaikan persembahan kepada Dia yang ditakuti. Dia yang mematahkan semangat para pemimpin, Dia yang dahsyat bagi raja-raja di bumi. Amin. Amen. And before we get started, I'd also like to say a prayer, and I want to say a word to the Muslims listening. Ya, sebelumnya saya juga mau berdoa dan juga ada hal-hal yang ingin saya sampaikan untuk teman-teman kita yang Muslim. Okay, the first thing is that many people in this ministry are former Muslims who are now Christians. Ya, kebanyakan dari kami yang melayani adalah mantan-mantan Islam semua, ex-Muslim. Now, we love Muslims. For some of us, they're part of our family. For some of us, they're close friends. We love Muslims. We do not hate Muslims at all. Kami sangat mengasihi kawan-kawan kami yang Muslim. Ya, sebagian dari mereka adalah kawan-kawan kami sendiri. Sebagian dari mereka adalah keluarga kami sendiri. Dan kami tidak membenci mereka. Kami sangat mengasihi mereka.
We love Muslims and we want them to be saved. We want them to go to heaven. Kami menginginkan, kami sangat mengasihi kawan-kawan muslim kami dan kami menginginkan mereka semua datang ke surga. Now, we want to respond to some of the claims that Muslims have been making about the Quran and whether there are any missing verses or chapters. Kami akan merespon beberapa mengenai Al-Quran yang mereka sudah klaim mengenai chapter, pasal atau surat-surat yang mereka klaim masih asli. And we pray that our words go out in truth and in love and fall on the ears of Muslims, and the Lord will use it to bring them to Himself. Ya, kami berdoa agar apa yang kami ucapkan ini bisa keluar dan didengarkan oleh mereka. In Jesus' name, amen. Di dalam nama Yesus. Amin. Okay, Amin. if we can bring up the window, we can begin. Okay. Go So- ahead, admin. Okay, so this is in Arabic. The first part is in Arabic. I'll be giving translations. Oke, teman-teman, ini semuanya di dalam Arabik ya. Teman-teman bisa lihat tidak ada kasroh domanya, tapi Brother J akan menerjemahkannya. Okay, this is the book from As-Suyuti called Itqan. It's known as Al-Itqan. Itqan, Yeah. ya, ini buku dari Al-Suyuti ya, yang namanya Itqan. It's on the sciences of the Quran. Katanya inilah ilmu pengetahuan di dalam Al-Quran. People may be familiar with As-Suyuti from the famous commentary Al-Jalalain. Ya, orang mungkin sudah mengenal ya siapa ini Al-Suyuti dari komentar-komentarnya Al-Jalalain. Al-Jalalain means the two Jalals, and As-Suyuti is one of the two Jalals. Al-Jalalain itu artinya Jalal yang benar, dan Suyuti adalah satu dari Jalal. Okay, now when we go to page 81 of his book, Kita masuk ke halaman yang ke-81 dari buku ini ya. it says, let none of you say that he has acquired the entire Quran. Ya, teman, ini diterjemahkannya ya. Janganlah salah satu dari kamu mengatakan bahwa acquire, is that what you say? Yes, or possesses or has the Quran, has the entire Quran. Oh, janganlah salah satu dari kamu mengatakan kalau kalian memiliki seluruh Quran ini. And it goes on to page 82 and it says, for how does he know that is all? Yang ke-82-nya dikatakan, bagaimana kalian tahu kalau Anda memiliki semuanya? For much of the Quran has been lost. Karena kebanyakan dari Quran, ya sebagian besar dari Quran itu sudah hilang. Thus, let him say, Jadi, silahkan dikatakan, Anda boleh berkata, I only have what is available. saya cuma punya apa yang saya punya. Okay, so this is a statement from Ibn Omar, the son of Statement Omar. ini, perkataan ini dari Ibnu Umar ya, anak dari Umar. He's telling the people, Dia mengatakan kepada Anda, don't say you have the entire Quran. jangan pernah bicara Anda punya keseluruhan Quran. How do you know that you have the entire Quran? Bagaimana kamu tahu? Jangan ngaku-ngaku kalau kamu itu memiliki seluruh Quran itu. Much of the Quran has been lost. Karena sebagian besar dari Quran, isi Quran itu sudah hilang. Only tell people you have what's available to you. Harusnya kamu ngomong, saya punya apa yang saya punya. Now, Muslims today who say that the Quran is exactly the same as it was from the time of Muhammad have this statement arguing against them. Ya, teman-teman Muslim yang saat ini, yang sekarang ini, yang hari ini, mereka mengklaim bahwa Quran yang mereka punya itu adalah Quran yang penuh
ya, dan tidak ada yang hilang. Nah, ini sama saja bertentangan dengan apa yang disebutkan di di buku ini. The early Muslims knew that much of the Quran had been lost. Ya, orang-orang Muslim yang sebelumnya, yang dulu, mereka tahu kok kalau sebagian besar isi dari Quran itu sudah hilang. So how can we say today that there are no missing verses or missing chapters? Lalu bagaimana bisa kita Anda mengklaim kalau Quran yang Anda punya hari ini adalah bukan Quran yang hilang atau utuh? Now I want to ask my sister, daughter of Christ, if she has any comments before we go on to the next reference. Saya akan minta Daughter of Christ ya, apakah ada komen sebelum kita move on? I just want to emphasize the fact that Ibn Omar you're talking the same generation Ya, as saya cuma menggarisbesarkan ya, memperbesar. Kebanyakan orang ini berkata sesuai dengan zamannya. so if a lot of the Quran was lost so early, kalau sebagian besar isi Quran itu hilang di awal-awal mula, and Suyuti came, you're talking 900 years later to confirm that, then how can we say anything is what Muhammad had? dan itu sudah dikonfirmasi ya 900 tahun setelahnya. Lalu bagaimana Anda sekarang mengatakan kalau Quran itu masih utuh? That's all, sister. I want to give it back to my brother. Ya, itu saja akan saya kembalikan kepada Brother J. Okay, now we have a hadith from Musnad Ahmad. Kita ada hadits dari Musnad Ahmad. 832 is the number. Nomor 832. Okay. Abdullah bin Mas'ud said, "We differed concerning a surah of the Quran and said it is 35 verses or 36." Ya, Abdullah bin Mas'ud berkata ya, kita berbeda mengenai surah-surah dalam Quran. Katanya ini sekitar 35 atau 36. So Ibn Mas'ud is arguing whether there's a chapter that's 35 verses or 36 verses. They don't know. Jadi Ibnu Mas'ud ini berargumentasi mengenai ada surah ini 36 atau 35 sih. So Zur and Abdullah bin Mas'ud went to the Messenger of Allah and found Ali conversing with him. Ya, jadi Abdullah bin Mas'ud ya menemui Ali dan berbicara kepadanya. We said, we have differed considering the recitation. Kita berbeda ya mengenai hafalan. The face of the Messenger of Allah turned red. Ya, wajah dari Nabi itu berubah kemerahan. And Ali said, the Messenger of Allah is telling you to recite it as you were taught. Jadi Ali berkata, ya, Muhammad ya, Messenger of Allah di sini adalah Muhammad yang mengatakan kamu hafalkan saja apa yang yang diajarkan olehmu. Now, just to be clear, the word recitation is actually the word reading, qira'ah. So it's not just they differed in styles of reading, but they differed in how they read the verse. Are there 35 verses or are there 36 verses? Ya, di sini kata-kata recitation atau menghafal ya, itu hanya bagaimana cara membacanya. So there are the early generation of Muslims, the companions of Muhammad. They don't know whether there's 35 verses or 36 verses in a particular chapter. Ya, ini adalah generasi-generasi pertama ya yang di zaman Muhammad ya. Apakah sebenarnya ayat ini 35 ayat atau 36 ayat?
They're arguing with each other. They're differing with each other. Mereka berargumen ya, berdebat satu dengan yang lainnya. This is the first generation of Muslims. Ini generasi pertama Muslim, Not 1400 years later. bukan 1400 tahun setelahnya. This is happening during the lifetime of Muhammad himself. Ini terjadi di masa hidupnya Muhammad sendiri. When Muhammad was confronted about this, Ketika Muhammad dihadapi masalah ini, his face turned red. Is he wajahnya angry? berubah Is he embarrassed? kemerahan. Apakah dia marah ataukah dia malu? Is he angry? Is he embarrassed? He doesn't say anything. Apakah dia marah ataukah dia malu? Tapi dia tidak berkata apa-apa. He goes silent. Dia diam saja. Now, we have something called sign language today. It's a Ya, language sekarang that's kita sekarang memiliki sign language ya hari ini ya. a language that's used for deaf people to understand what's being said. Bahasa yang digunakan untuk orang-orang yang bisu ya, apa yang disampaikan. Apparently, Muhammad and Ali had some sort of sign language with each other. Ya, kelihatannya Muhammad dan Ali memiliki sign language ya antara satu dengan yang lainnya. Muhammad's face turned red. He didn't say anything, but Ali knew exactly what he was saying. Muhammad wajahnya jadi kemerahan, tapi tanpa berkata-kata, tapi Ali tahu apa yang ada atau apa maksud dari wajah Muhammad ini. He interpreted Muhammad as saying, recite as you were taught. In other words, it doesn't matter if it's 35 verses or 36 verses, read it as you were taught. Ya, dia menerjemahkan wajah Muhammad ini dengan mengatakan, ya sudah kalian baca saja, recite saja, hafali saja apa yang kalian punya, mau 35 ke 36 terserah. He doesn't give an answer as to whether it's 35 verses or 36 verses. Dia tidak kasih jawaban apakah yang benar itu 35 atau 36 ayat. And why is Ali giving the answer when they went to Muhammad? Lalu kenapa Ali yang harus menjawab ketika pertanyaannya itu diberikan kepada Muhammad? He just told them to recite it or to read it as they were taught. Well, who taught 35 verses? Who taught 36 verses? Ya, pokoknya dia mengatakan apa saja yang kamu terima, hafali saja mau 35 atau 36, tapi tidak dikatakan siapa yang mengajari 35 ayat, siapa yang mengajari 36 ayat. And it's the same chapter, the same surah. Dan ini surah yang sama. So, there's a missing verse. So, jadi ada yang hilang. Our topic today is whether or not there are missing verses and missing chapters in the Quran. Jadi topik kali ini adalah apakah ada ayat-ayat yang hilang atau topik yang hilang dari Quran. Here we have an example that there are at least, or there is at least a missing verse. Ya, paling tidak kita tahu sekarang ya, ternyata ada surah-surah yang hilang atau ayat-ayat yang hilang. Now, I want to pass it to my sister, daughter of Christ, to see if she has any comments on this. Oke, sekarang akan saya minta Daughter of Christ kalau dia ada komen. Sister, this is very easy. Ini sangat mudah sekali ya. If Muhammad cared about the Quran and Jibril taught him, kalau Muhammad benar-benar peduli dengan Quran yang diturunkan melalui Jibril, if someone, when the believers came to him, why didn't he just say, "Oh yes, it's this answer or that answer"? Kalau ada orang yang percaya, Muslim yang bertanya kepada dia yang mengenai hal ini, harusnya dia menjawab
dengan baik, oh jawabannya seperti ini atau seperti itu. Does he not care that some people would have the wrong number of verses? Apakah dia nggak peduli kalau ada orang-orang yang salah dalam I have this, Qurannya ya? and I have an idea, sister, why his face turned. Ya, kayaknya saya tahu ya kenapa wajahnya Muhammad itu berubah merah. He thought, oh no, I forget. I can't remember if it's 35 or 36. Mungkin dia berpikir, oh no, ya ampun, aduh saya lupa ini sebenarnya ayatnya 35 apa 36 sih? That's why he didn't say anything. Makanya dia nggak ngomong apa-apa. Now, sister, I want to ask you, who's the person that said that there's a problem when you can read it here? Which person? Ya, is it? sekarang saya mau tanya ya. Nanyanya ke saya, tapi saya mau tanya balik kepada Anda. Di surah ini, di Musnad Ahmad ini, siapa sih orang yang nanya mengenai perbedaan jumlah ayat di sini? Yeah, it's Abdullah ibn Mas'ud. Do you see that? He's the one who said, oh, we have a problem. Yang nanya adalah Abdullah bin Mas'ud. Ya, oh kita punya masalah nih di sini di Quran ini. Ya, saya mau welcome brother sang penggugat. He's the one that brought the topic in Indonesia. Right. So guess who Muhammad said to get the Quran from? Coba kita simak ya, siapa Muhammad bilang ke siapa harus kalian dapatkan Quran ini? I'm just trying to show my screen. I have it on the screen, sister. Oh, excellent. Sorry, brother. So the person who's confused, you think that Muhammad would tell people, take it from the person who was confused, and he did. Kalau Muhammad tahu kalau orang ini adalah orang yang bingung ya, linglung, masa sih Muhammad menyuruh orang-orang untuk mendapatkan ayat-ayat Quran itu ayat-ayat Quran itu dari orang yang linglung? Nah, ini dia. As you can see here, Sahih Bukhari 3806 on the right. Ini dari Sahih Bukhari 3806. The Prophet said, learn the recitation of the Quran from 4 people, including Ibn Mas'ud, the first one. Ya, kalian harus belajar bagaimana menghafal Quran ya. Penghafalan itu dari Quran dari 4 orang. Ibnu Mas'ud ada di sini. The same person from the previous hadith that said we have a problem. Orang yang sama yang menanyakan kepada Muhammad, apakah yang menanyakan, oh kita ada masalah nih dengan Quran. What do you think of that, sister and brother? Bagaimana teman-teman? Brother penggugat, mungkin Anda mau mengatakan sesuatu? Iya, shalom. Ya, mengenai topik ya, apakah Al-Quran terjaga? Did Quran still original? I don't think it is original. No. I have many proof that shows Quran been repaired, been remodified, so many times. For example, about Hajjaj Ibn Yusuf. Someone named Hajjaj Ibn Yusuf. He's the one who modified the Quran. He put the mark on Quran words, so they can what we call kiraat. Ya, manusia itu kiraat ya, tanda baca. Ya. Ya, itu. It's called kiraat. That means Quran not original anymore. Ya, jadi menurut Bro sang penggugat, kalau Quran itu tidak lagi preserve, tidak lagi original, tidak lagi terjaga karena dari Ibnu Yusuf ya, seseorang yang memodifikasi ayat-ayat Quran, dia menambahkan tanda-tanda di Quran atau yang kita kenal dengan qiraat. Jadi sudah banyak tambahan-tambahan, sudah banyak modifikasi-modifikasi dan tambahan-tambahan di Quran ini.
Okay, not go ahead, mentioned sister. not mentioned in 1985. Saudi Arabia canonized the Quran from Egypt, so Ya, they can print everything the Quran that we have all over the world. ya, itu tidak So, termasuk dengan tahun 1985 ya. Brother J and sister daughter, let's continue. Bentar ya Pak Okay. ya. Kita continue. Thank you so much. Okay, now let's go on to another reference here. Mari kita masuk ke dalam referensi yang lainnya. Okay, narrated by Aisha. Ini narasi dari Aisyah ya, perkataan Aisyah. The Ini ver- ada di Sunan Ibnu Majah 1944, 1944. Oh yes, thank you for reading the reference. Yes, so the verse of stoning. The reason why we have to say the reference, brother, because they will say, that's a fake evidence, or that's wrong, or there is no data or no proof. So we have to say it exactly what it is. Thank you so much. Okay, the verse of stoning and of breastfeeding an adult 10 times was revealed. Ini ayat-ayat mengenai rajam dan juga menyusui untuk orang dewasa, ya, tidak ada, hilang. And the paper was with me under my pillow. Dan kertas-kertas itu ya, itu ada aku simpan di bawah bantalku. When the messenger of Allah died, Ketika Nabi mati, we were preoccupied with his death. kami disibukkan dengan kematiannya. And a tame sheep Lalu ada kambing came in and ate it. masuk dan makan itu surat-surat Qur'annya. So the verse of stoning and Jadi- breastfeeding an adult 10 times Jadi ayat-ayat yang berhubungan dengan rajam dan menyusui orang dewasa was only preserved on a piece of paper under the pillow of Aisha. it hanya itu disimpan ditulis di kertas-kertas dan disimpan baik-baik di bawah bantalnya Aisyah. How great is the preservation of the Quran. And a sheep came in and ate it because they were too busy when Muhammad was dying. They were too Lalu ada preoccupied. kambing masuk ke kamarnya Aisyah dan makan itu Quran yang dari Aisyah ketika mereka semua sibuk dengan kematiannya Muhammad. Now, when Muslims tell us that the Quran was preserved from the time Muhammad word for word, Ya, jadi ada orang Muslim sampai sekarang ya, Muslim mengatakan kalau Quran itu terjaga dengan baik dari Nabi masih ada sampai sekarang. we want to ask them, where is the verse of stoning and of breastfeeding an adult 10 times or 5 times in the Quran that we have today? Kita mau tanya nih ya, lalu kemana itu ayat-ayat Quran yang isinya adalah rajam dan menyusui orang dewasa 10 kali atau 5 kali itu berada? Kemana ini? How can they tell us that it's been preserved when Bagaimana bisa mereka mengatakan kalau ini terjaga dengan baik-baik? When a sheep can come in and eat a piece of paper and now it's gone. Kalau ada kambing bisa masuk ke kamar lalu makan semua isi Quran itu dan sekarang itu tidak ada lagi. What kind of preservation is this? Ini pengawetan yang seperti apa sih? I want to pass it to my sister, daughter of Christ. Ya, saya mau lempar lagi kepada teman saya, Daughter of Christ. Sister, I want to ask you, how much respect... Sister, don't ask me. I want to ask you, sister, how much respect does Allah have for His word? Do you know what happened to those verses when they go into the belly of the sheep? Where they went? Aduh, aku nggak sanggup menerjemahkannya.
Jadi pertanyaan Daughter of Christ adalah, coba ya teman-teman, saya lempar lagi kepada teman-teman ya, masih muslim ya. Kalau ayat-ayat Quran itu, masuk ke dalam perut kambing lalu keluarnya apa? No, seriously, because Iya serius. Muslims today will say a cat will never walk on the Quran, and even animals know the Quran is so amazing. Serius ya, karena banyak orang muslim yang mengatakan seperti ini, "Oh, kucing aja tidak berani menginjak-injak Quran." Lalu, kalau ada kambing yang makan, lalu keluarnya apa dong? But the Quran ended up being in the toilet bowl of this sheep. Tapi Quran-Quran ini, endapnya itu apa ya, nyangkutnya jadi kemana? Ke toilet ya, nyangkutnya. And also, sister, Muslims say that it's oral preservation, that the verses were in the memory of the companions, the Sahaba. Iya, juga mereka juga mengklaim bahwa, oh itu sudah ayat-ayat Quran itu sudah dihafal dengan baik, jadi disimpan di isi kepala orang-orang tertentu. So even if the sheep ate it and it became in the belly of the sheep, they already memorized, so it shouldn't be a problem. Ya, jadi meskipun kalau ayat-ayat Quran ini sudah masuk ke perut kambing dan keluar jadi ya, ya nggak masalah karena kan ada orang-orang tertentu yang menghafal ayat-ayat Quran yang dimakan kambing tersebut. So obviously it was the sheep that abrogated it, because if it hadn't eaten it, it wouldn't abrogate it. It wouldn't have been abrogated. Jadi teman-teman sudah jelas ya, kalau yang mengubah atau yang menghilangkan ayat-ayat Quran itu sebenarnya adalah si kambing ini. And Allah had no respect for his word when he allowed it abrogated by a sheep. Jadi Allah sangat tidak menghargai ya kata-katanya sendiri, firman-Nya sendiri, kalau dia membiarkan Quran itu dimakan oleh kambing. Also, I want to point to the point of breastfeeding an adult in the Quran, which is shameful. Ya, saya juga mau menunjukkan ya ayat mengenai breastfeeding, menyusui orang dewasa ya, yang sebenarnya adalah mempermalukan mereka sendiri. And the note here that says they were abrogated in recitation but not ruling, which means the ruling continues, but the recitation is lost because the sheep ate it. Ya, di catatan di sini adalah ini sudah dihafal ya, sudah di-recite ya, tapi tidak ruling, artinya tidak dimasukkan karena ayat-ayat yang hilang itu sudah ada di dalam hati mereka. Mereka sudah tahu tapi tidak perlulah ditaruh di Quran. Istilahnya begitu. That's all the points I want to make, and I'll give it back to you and Brother Jack. Oke, itu yang tadi mau saya sampaikan ya. Jadi ayat-ayat Quran yang mereka hafal meskipun dimakan kambing, tapi ada yang dilakukan, ada yang tidak. Okay, our next reference is found in Al-Bukhari Al-Bukhari ya, and in reference Muslim. berikutnya, dan Sahih Al-Muslim. Those are the popular ones where it's well Ini yang known. populer ya. It says Omar bin al-Khattab Dikatakan oleh Umar, narrated that he addressed the people and said, ya menarasikan dia berkata kepada orang-orang dan katanya, "Verily, Allah has sent Muhammad with the truth and sent down the book to him." Katanya bahwa benar Allah sudah mengirimkan kepada Muhammad kebenaran ya, dengan memberikannya buku yang diturunkan kepadanya. Now, just to be clear, the book here is clearly referring to the Quran because it's saying that it was sent to Muhammad. Ya, buku yang dimaksud di sini adalah Quran karena dikatakan Allah yang mengirimkannya kepada Muhammad. It continues, and the verse of stoning was included in what Allah sent down. Dan katanya lagi, kalau ayat-ayat mengenai rajam itu termasuk dari ayat yang diturunkan oleh Allah untuk Muhammad. We recited, memorized, and comprehended it. Kita sudah membacanya ya, menghafalkannya dan melakukannya.
the messenger of Allah according si nabi ya. the messenger of Allah accordingly stoned to death. Ya, nabi accordingly In other words, ya. Muhammad would practice this and stone people to Oh, death who committed iya. adultery. Oke, Muhammad sudah mempraktekkan ayat-ayat ini ya mengenai rajam. And we stoned after his death. In other words, when people committed adultery, Oh ya ya. we stoned Dan- them, Muhammad stoned them as well. Dan ini ayat-ayat ini ya mengenai rajam ini masih dipraktekkan bahkan setelah Muhammad lahir, Muhammad mati. Now remember, this is Omar speaking. Ini Omar yang bilang ya. He says, Dia bilang, "But I am afraid that after a long time passes, tapi aku takutnya kalau nanti ya kalau sudah lama nih takutnya someone may say, seorang akan bilang, we do not find the verses of stoning in Allah's book." kami tidak menemukan ini ayat-ayat rajam di bukunya Allah atau di Quran. And thus they may go astray by abandoning an obligation that Allah has sent down. Nah, nanti mereka itu akan tersasar ya dan meninggalkan apa yang Allah perintahkan yang ada di dalam bukunya yang Dia kirimkan itu. Verily, stoning is an obligation in the book of Allah to be inflicted on married men and women who commit adultery. Ya, tapi benar-benar ya, kalau ayat-ayat yang merajam itu adalah perintah dari Allah ya yang ada di bukunya dan harus diterapkan oleh orang-orang yang sudah menikah atau yang orang-orang yang berzina laki-laki atau perempuan. When their crime is proven, Kalau kejahatannya sudah terbukti, evident by pregnancy, ya terbukti kalau perempuannya itu hamil or through the confession of the adulterer. atau dari pengakuan orang-orang yang pezinah ini. Okay. Omar here is afraid that because this verse is no longer found in the Quran, that people will forget it and therefore not practice this command any longer. Jadi yang Umar takutkan adalah karena ayat-ayat ini, ayat-ayat mengenai stoning ini sudah tidak ada lagi di dalam Quran, maka yang dia takutkan adalah orang-orang tidak lagi mempraktekkan apa yang sungguh-sungguh diturunkan oleh Allah. Now, he says that the verse of stoning was included in the Quran. Kalau ayat-ayat mengenai rajam ini benar-benar pernah ada di dalam Quran yang Allah turunkan. It was sent down by Allah. Diturunkan langsung oleh Allah. The Muslims recited it. Dan orang-orang sudah menghafalnya, membacanya. They memorized it. Mereka sudah menghafal di luar kepala. And they Lalu? practiced it. Lalu mereka mempraktekannya. So the question is, Pertanyaannya, if there are no missing verses in the Quran, pertanyaannya kalau memang tidak ada ayat-ayat yang hilang dari Quran, and the verse of stoning was in the Quran that Muhammad had, dan ayat-ayat mengenai rajam itu pernah ada di dalam Quran, the question is, where is the verse of stoning in the Quran today? pertanyaannya, kemana itu ayat-ayat mengenai rajam yang dulu ada di Quran? I'll pass it to my sister, daughter of Christ. Saya lemparkan kepada teman saya, Daughter of Christ. This is a very good question to ask Muslims when they say Quran is perfectly preserved. Ya, ini pertanyaan yang bagus ya, pernyataan yang sangat bagus ketika orang Muslim itu mengklaim bahwa Quran itu sangat terjaga dengan baik. Because everybody knows that when you commit adultery, you get stoned.
Ya, karena semua juga tahu kok ya kalau kamu berzina itu pasti akan dihukum rajam. Allah did not abrogate the stoning. Allah tidak menghapuskan ayat-ayat tersebut. So where is the verse of stoning? Lalu mana ini ayatnya? Yep. Moving on to Brother Joy again for the next one. Okay, maybe let me ask Brother Penggugat if he has anything. Because he's the one that brought up this topic in Indonesia, so he has to be responsible for this. Okay, great. We'd love to hear from him. Okay, Bro Penggugat. Maybe he's not ready. It's okay. I just have one final point to make about this. Okay, ada satu poin terakhir dari Brother J. Muhammad and the early Muslims used to recite the verse of stoning. Muhammad dan orang-orang Muslim di awal-awal ya, di awal-awal Islam itu selalu membacakan ayat-ayat mengenai rajam ini. Muslims today do not recite the verse of stoning. Muslim-Muslim hari ini tidak membaca mengenai ayat-ayat rajam ini. Therefore, Muslims do not recite the same Quran Muhammad recited. Makanya kita bisa katakan kalau Muslim yang sekarang ini tidak membaca Quran yang sama dengan Quran yang dulu dibacakan oleh Muhammad. Let's go on to our next reference. Mari kita baca reference berikutnya. This can be found on islamqa.info. Ini ada di islamqa.info. Itu ada di atas ya teman-teman ya, di browser atas tuh ya, islamqa.info. I'll start from Zur, who said, ini kita mulai dari Zur ya. Ubay bin Ka'ab said to me, Ubay bin Ka'ab mengatakan kepada saya, how long is Surat Al-Ahzab when you read it? Berapa panjang sih surat Al-Ahzab ketika kau baca itu? Or how many verses do you think it is? Kamu pikir ada berapa ayat sih? I said to him, Saya bilang, 73 verses. Saya bilang itu He said, ada 73 ayat. sorry, there was a little bit of Dia lag. bilang, 73 verses. Dia bilang cuma 73. He said only? Dia bilang cuma 33. There was a time when it was a long, wait, this is worded a little awkwardly. There was a time when it was as long as Surat Al-Baqarah. Ya, karena seingat saya surah Al-Ahzab itu sama panjangnya seperti surah Al-Baqarah. And we read in it, dan kita baca itu, the old man and the old woman, ya laki-laki atau perempuan, if they commit zina, kalau adultery, mereka berzina, then stone them both. Kita rajam dua-duanya. A punishment from Allah. Itu adalah hukuman dari Allah. And Allah is Almighty, most wise. Dan Allah itu maha kuasa dan maha bijaksana. Ibn Hazm said, Ibnu Hazm bilang, this is clearly sahih. It's clearly authentic. Isnad chain. The chain is authentic. The chain is reliable. Ya, ini sahih yang autentik ya, yang reliable, yang sahih. As clear as the sun. Seperti Anda jelas melihat matahari. In which there is no fault. Dan tidak ada yang salah. Okay. Now, how many chapters is Al-Baqarah? Today. Sekarang pertanyaannya ya, sekarang ini surah Al-Baqarah ada berapa ayat sih? 286 verses. Surah Al-Baqarah itu ada 286 ayat.
There was a time when Surah Al-Ahzab, which today is 73 verses, Ya, waktu itu surat Al-Ahzab itu sepanjang surat Al-Baqarah yaitu sekitar 280-an, tapi sekarang hanya 76 ayat saja. it was as long as Al-Baqarah. Ya, dulu itu surat Al-Ahzab sepanjang surah Al-Baqarah. In other words, Dengan kata lain, there are 213 missing verses from Al-Ahzab. dengan kata lain ada kurang lebih 213 ayat yang hilang dari surah Al-Ahzab ini. 213 missing verses. 213 ayat yang hilang. And the chain is authentic, according to Ibn Hazm. Dan ini adalah autentik ya, istilahnya sahih. The only verse they remember from it is a verse about adultery and stoning the adulterers. Ya, ayat-ayat yang hanya mereka ingat saat ini adalah ayat rajam mengenai zina. Now, if there are 213 missing verses, kalau ada 213 ayat yang hilang, 213. 213 ayat. Before we were talking about one verse, whether there's 35 or 36 verses in a particular chapter. Ya, sebelumnya ada argumen mengenai debat mengenai apakah missing satu ayat atau dua ayat ya, yang awalnya ya ada 35 atau 36 ya. Jadi kan hanya argumen dengan satu ayat saja yang hilang. Then we spoke about the verse of adult breastfeeding. Lalu kita bicara mengenai menyusui orang dewasa. Then the verse of stoning. Lalu ayat-ayat mengenai rajam. Now we're talking about 213 verses. Sekarang kita bicara mengenai 213 ayat yang hilang. How can Muslims say Bagaimana orang-orang Muslim andai ini bisa berkata, that they recite the same Quran Muhammad did? kalau Anda membaca Quran yang sama seperti Muhammad, Qurannya Muhammad. When according to Ubay, Karena menurut Ubay, there are 213 missing verses in Al-Ahzab. ada 213 ayat yang hilang di surah Al-Ahzab. I want to pass it now to my sister, daughter of Christ. Saya lempar lagi kepada sister saya, Daughter of Christ. So notice here, the person bringing this problem, his name is Ubay ibn Ka'ab. Ya, kita catat ya di sini orang yang membawa masalah adalah Ubay bin Ka'ab. He's not just anybody. Dia bukan orang sembarangan ya. Do you remember the hadith that my brother brought about who Muhammad said we should take the Quran from? Ya, kalian masih ingat ya siapa itu ketika Brother J mengatakan Anda harus membaca atau mengingat dari Qurannya siapa? Guess who one of the four were? Nah, lihat ini salah satu dari 4 itu adalah Ubay, as you can see here on the screen. Ya, kita lihat di screen ya, Ubay. So 2 of the people that Muhammad said take your Quran from, Ya, 2 dari 4 orang yang Muhammad mereferensikan kalian harus membaca Quran dari Ibnu Mas'ud dan Ubay, dua orang di antaranya ya. they're saying there are problems of missing verses. 2 orang mengatakan ini ada masalah dengan Quran, ada yang hilang, ayat-ayat yang hilang dari Quran. Do you think if God was helping preserve this, that he would make it look so stupid? Kalau memang benar Allah yang menjaga kelestarian dari ayat-ayat Quran ini menunjukkan kebodohan dari
si Allah tersebut, Tuhannya sendiri. Also, I want to point out another stupid thing. Saya juga mau point out, menunjukkan kebodohan lainnya lagi. The missing verse says the old man and the old woman if they commit adultery. Ya, mengenai laki-laki atau perempuan yang berzina, Then stone them. mereka harus dirajam. Does that mean if a young man and a young woman commit adultery, you shouldn't stone them? Oh, di sini ada dikatakan all men and all women ya. Jadi harus dirajam. Jadi kalau mereka ini young men and young women itu nggak perlu dirajam. Just to show you that the whole thing is stupid. Even the missing verses are stupid. Ya, kita lihat ya di ayat sini aja sudah kelihatan kalau Allahnya ini goblok. Dari ayat yang kelihatan aja ya itu sudah goblok. Which he also doesn't say how old is old. Dia tidak menyampaikan atau menjelaskan umurnya berapa, how old is old. Jadi tua itu dari umur berapa ke umur berapa, tidak ada penjelasannya. Mashallah. Okay, we'll give it back I to you. consider old. Well, they thought 9 years old Aisha was enough, so maybe 16 is old or 20 is old compared to that. Oh, jadi mungkin kalau umur 9 tahun saja sudah dikatakan tua ya. Anyway, you shouldn't be in this religion. That's what we're getting at. Teman-teman seharusnya yang masih muslim ya, seharusnya kalian keluar dari agama ini nih, dari kepercayaan yang kayak gini nih, harusnya keluar. Anyway, we got a lot more of this stupidity. I'll give it back to Brother Jai. Ya, kita akan angkat lagi kebodohan-kebodohan yang lainnya ya. Kita lempar lagi dengan Brother Jai. Atau mungkin Bro Sang Penggugat ada yang mau disampaikan? Okay. Bro Penggugat. Does our brother want to say anything, or should we continue? This brother is from Egypt. This brother's from Egypt? Yeah. The one with us right now? Yeah. Okay. Brother. Oh, he's probably not standing by. Okay, Bro Jay. Go Okay. So let's go on to another reference here in Sahih Muslim. Ini kita lihat lagi dari 1050. Sahih Muslim ya, 1050. Sahih Muslim 1050. Sahih Muslim 1050. This is about Abu Musa al-Ash'ari. Ini mengenai Abu Musa al-Ash'ari. He said Dia katakan, to 300 people in Basra, dia mengatakan kepada 300 orang yang ada di Basra, you are the best among the inhabitants of Basra. Kamu adalah orang-orang yang terbaik orang-orang yang terbaik yang ada di Basra. For you are the reciters among them. Karena kamu adalah orang-orang yang membaca. So continue to recite it. Jadi lanjutkan baca Qur'annya. But bear in mind Tapi ingat-ingat that your reciting for a long time may not harden your hearts. Say that again, brother. That your reciting for a long time may not harden your hearts. Jadi ingat-ingat ya, kalau Anda membacanya terlalu lama, ya mungkin tidak akan meresap ya di hatimu atau menetap di hatimu ya. As were hardened the hearts of those before you. Seperti orang-orang yang sudah dikeraskan hatinya sebelum kamu. So brother, that's mean if you read the Quran too long, it will harden your heart. Is that what it is? Yeah, exactly. That's exactly what it's saying. We're not making up the words. That's what it's saying. Jadi pertanyaan saya kepada Brother Jay ya mengenai Sahih Muslim 1050 ini, kalau Anda kelamaan keseringan membaca Quran itu akan mengeraskan hati kamu karena orang-orang yang sebelumnya yang membaca Quran, yang banyak membaca Quran itu hatinya sudah dikeraskan oleh Allah. Ipiye toh? That's because it's from Satan, that's why.
Exactly. Karena ini, ayat-ayat ini datangnya dari setan. Semakin sering Anda membaca Al-Quran, maka semakin keras hati Anda. Karena sama saja Anda itu merecite, membaca ayat-ayat setan. It's a magic word. Now he continues. Kita lanjutkan ya. We used to recite a surah Kita biasanya membaca surah which resembled in length and severity to the chapter called Bira'ah, which is also another name for chapter 9, Surah At-Tawbah. Ya, kita biasanya membaca surat-surat panjang ya, yang panjangnya seperti surah Bara'at, yaitu surat seperti At-Taubah. So At-Tawbah is 129 verses. At-Taubah itu panjangnya 129 ayat. They used to recite an entire chapter in the same length and in the same severity, meaning the content was just as severe as chapter 9. Ya, mereka biasanya membacakan ayat-ayat yang sama intensnya seperti surat At-Taubah ini 129 ayat atau serupa lah. He continues, Ya, lanjutkan. I have, however, forgotten it with the exception of this which I remember out of it. Sebenarnya saya lupa ya apa yang saya baca, kecuali ada beberapa yang saya ingat. This is the one verse that he remembers Ada satu ayat yang dia ingat from this chapter. dari chapter ini, dari surah At-Taubah ini. It goes, if there were two valleys full of riches, if there were two Kalau valleys ada full of riches, gunung, ya ada dua gunung yang penuh dengan kekayaan for the son of Adam, untuk anak-anak Adam, he would long for a third valley, dia menginginkan lagi gunung yang ketiga. and nothing would fill the stomach of the son of Adam but dust. Dan tidak ada yang bisa memuaskan perut anak-anak Adam kecuali das itu apa ya, debu. And we used to recite a surah which resembled one of the surahs of Musabihat. Ya, kami juga biasanya membacakan ayat-ayat yang isinya sama ya atau tidak jauh dengan surat Musabihat. These are chapters in the Quran that have to do with glorifying Allah. Ini adalah ayat-ayat Quran yang membesarkan nama Allah. Muslim scholars don't agree on how many there are. Muslim scholars ya, cendekiawan Muslim, semuanya saling bertentangan atau tidak ada yang saling setuju mengenai berapa ayat di dalam surah ini. In any case, he's saying that there was a chapter that was like these chapters and he has forgotten it. Ya, dengan kata lain, dulu pernah ada ayat yang seperti ini ya, tetapi karena dia lupa mengenai ayat-ayat ini. But he remembers some of it. Tapi dia ada ingat beberapa. The part he remembers goes as, "O people who believe." Beberapa yang dia ingat itu seperti ini ya. Oh, hai orang-orang yang percaya. Why do you say that which you do not practice? Kenapa kamu mengatakan sesuatu yang tidak kamu kerjakan? And this is recorded in your necks as a witness against you. Dan ini tercatat di lehermu sebagai saksi saksi penentangmu. And you would be asked about it on the day of resurrection. Dan kamu akan diminta pertanggungjawabannya di hari kemudian. So there are two chapters of the Quran. Jadi ada dua buku yang hilang, dua surah yang hilang. That Abu Musa al-Ash'ari says are no longer remembered. Yang Abu Musa mengatakan sudah tidak ingat lagi. Jadi teman-teman ada dua surah ya, yang Abu Musa, karena Abu Musa lupa
tidak ingat lagi, maka surah ini jadi nggak ada. He actually compares one of them in length and the content or the severity of it to Surah At-Tawbah, which is 129 verses. Jadi surat ini ya sama panjangnya seperti surat At-Taubah. Jadi itu surah Musabbihat ya. Dan tadi ada lagi itu surah Bara'at. Itu 2 surah hilang, teman-teman. So there's a chapter that was at least 129 verses that has been completely forgotten. Jadi ada sekitar 129 surah di satu surah saja ya yang sudah benar-benar terlupakan. Dia lupa. 129 verses completely gone. 129 surah benar-benar hilang. And another chapter that we don't know how long it was, but it's been completely forgotten as well. Dan ada beberapa surah lagi ya, satu surah lagi tidak tahu berapa ayat isinya yang benar-benar hilang. And remember, he's speaking to 300 reciters of the Quran. Dan ingat ya, dia ini berkata mengenai 300 orang pembaca Quran. He's telling them that they may forget chapters in the Quran due to the hardness of their heart if they recite for too long of time. Dia bilang yang 300 orang ini ya, mungkin kalau kalian kebanyakan baca, kelamaan baca itu akan mengeraskan hati kalian, jadi bisa hilang ayat-ayat yang kalian baca. He only remembers small portions of these chapters. Dia cuma ingat sedikit saja dari surah-surah ini. But they've been forgotten. Tapi sekarang sudah dilupakan sama sekali. So now we're not just talking about a verse here or a verse there that's been forgotten. Jadi kita tidak hanya mengatakan satu atau dua ayat saja ya yang sudah hilang atau yang sudah terlupakan. We're not talking about 213 verses that have been forgotten. Kita tidak hanya mengungkapkan 213 ayat saja yang sudah hilang. As was the case with Surah Al-Ahzab. Ya, seperti di dalam kasus surah Al-Ahzab. We're talking about 2 entire chapters of the Quran completely missing. Kita di sini mengungkapkan ya, membukakan ada 2 surah yang benar-benar hilang. So how can Muslims say that there are no missing verses, forget about verses, entire chapters of the Quran? Lalu bagaimana ini muslim-muslim zaman sekarang ini mengklaim bahwa tidak ada ayat-ayat yang hilang dari Quran, kalau di sini kita sudah jelas-jelas melihat 2 surah yang lenyap dari Quran. Now I want to pass it to my sister, daughter of Christ, to see if she has any comments on this. Sekarang saya akan lemparkan lagi kepada sister saya, daughter of Christ, kalau dia ada komen lainnya. I want to point the attention of Muslims that it is Sahih Muslim 1050. Ya, saya mau teman-teman Muslim untuk pay attention ya. Tolong perhatikan baik-baik. Ini dari Sahih Muslim 1050. And also, I want to ask my brother to highlight the word forgotten. Ya, saya minta Brother J untuk membesarkan atau highlight itu kata forgotten yang dilupakan. But the verses that he remembered in this hadith are still not in the Quran. Why? Ayat-ayat yang dia ingat itu masih ya tetap saja tidak ada di dalam Quran. So even what he remembered is not in the Quran today. Meskipun dia ingat, tetap aja tidak ada di dalam Quran. That's crazy. Gila ya? And I kept a count so far of how many verses are missing.
Ya, saya hitung-hitungannya berapa kira-kira ayat yang hilang? 213 from Surah Al-Ahzab. 213 dari surat Al-Ahzab. A missing surah as long as Surah At-Tawbah, which is 129. Ada 29. Ada 2 surah yang hilang, ya, seperti surah At-Taubah itu yang masing-masingnya 129. At least 342 verses missing. Paling tidak 342 ayat yang hilang. Plus, there's this extra surah. We don't know how long it was that he forgot. Ya, ditambah lagi surah-surah lainnya ya, ekstra ya, yang hilang, yang dia lupa. So over to the team again for the next parts. Nah, itu nanti kita bahas lagi berikutnya ya. 342 ayat yang hilang. Okay, now we'll conclude by showing another 2 missing chapters in the Quran. So 2 Sekarang additional missing chapters. Kita akan tutup ya dengan menunjukkan 2 surah yang hilang. Okay, and bring up our Sister Daughter of Christ slides. Kalau kita angkat ya, Daughter of Christ slide. Okay, so the 2 surahs. Jadi Here 2 they are. surah yang hilang ya. One of them is called Al-Hafad, Satu lagi Al-Hafad atau the haste. the haste, and the other one is called the Khala. Yang satu lagi Al-Halal. As you can see in front of you, Ada di depan kita ya. they're not in the Quran today. Tidak ada di Quran sekarang. Nah, 2 surat ini tidak ada di Quran Anda. Are you sure, brother? Are you sure, sister? Open your Quran today. Show me where it says Surah Al-Hafd and Surah Al-Khala. Coba Anda buka Quran Anda, cari apakah di Quran Anda itu ada Al-Hafd dan Al-Kal. Ya, the haste and the separation. Buka teman-teman, buka teman muslim, catat apakah 2 surah ini ada di Quran Anda. Oke, continue, sister. This is where we get it from. Ya, kami dapatnya dari mana? This is the Suyuti's book. Dari buku Al-Suyuti. It's called Ad-Durr al-Mansur, Volume 8. Ya, namanya itu Al-Durr al-Mansur, volume 8. Page 695, the online version. Di halaman 695, online, versi online. Okay, so we translated this because this is not translated. Ya, kami terjemahkan karena ini tidak diterjemahkan. And you know why? Anda tahu kenapa tidak diterjemahkan? It says the mention of what came in Surah Al-Khala and Surah Al-Hafd. Nah, di sini yang mention itunya yang diambil dari surat Al-Khala dan surah Al-Hafd. It was told to us. Ya, dikatakan kepada kami. We read in the Mus'haf of Ubay ibn Ka'b. Yang dibacakan dari Mushaf Ubay ibn Ka'b. So remember that word or name Ubay? Masih ingat nama si Ubay ini? Ubay dari 4 orang ini? Ubay. One of the 4 that Muhammad said to take his Quran from. Ya, 1 dari 4 yang Muhammad bilang ambil salah satu dari Quran ini ya, dari satu orang ini namanya Ubay. Recites a whole surah that's not in the Quran today. Baca seluruh Quran ini ya, yang tidak ada di Ubay, di Qurannya Ubay. So I want to ask the Muslims to listen and tell me if this is in the Quran today. Saya mau tanya ya kepada teman-teman Muslim, apakah surah ini ada di Quran Anda? Oh Allah, we seek help and forgiveness from you. We praise you. We do not disbelieve in you. Ya, oh Allah, kami meminta pertolongan dan meminta ampun kepadamu. Kami menyembahmu dengan kebaikan dan kami percaya kepadamu. We Tidak disown mengingkarimu. and leave whoever rejects you.
Ya, kami disown itu artinya menolak ya dan meninggalkan siapa saja yang menolakmu. So the word for reject is nakhla. Kata reject di sini adalah nahlah. So that's why the word of the name of the surah is Surah Al-Khala. Nah, makanya nama surah itu adalah surah Al-Khala. So this surah, Hamad said, this is now a surah. Ya, dia mengatakan kalau Mahat ini adalah sebuah surah. So they were deciding that this is a surah now. Nah, sekarang mereka memutuskan kalau ini adalah nama sebuah surah sekarang. And also this surah is in the Mus'haf of Hajj. Ini ada di Mushaf Hajj. And in the Mus'haf of Ibn Abbas. Dan di Mushaf Ibnu Abbas. And Anas. Dan Anas. One of the companions, he says, by Allah. Salah satu sahabat yang katanya demi Allah. These two surahs were sent down from heaven. Dua surah ini adalah diturunkan dari surga. So someone asked me to read the surahs in Arabic. I'm happy to do that. Ya, ada orang yang minta kepada saya, coba Daughter of Christ bacakan surah dalam bahasa Arab. Dan Daughter of Christ dengan senang hati membacakannya. Okay, so Surah Al-Hafad, it says, Allahumma iyyaka na'bud, wa laka nusalli wa nasjud, wa ilayka nas'a wa nahfud, narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka, inna 'adhabaka bil kuffari mulhaq. I don't remember this in the Quran that I read before. I don't remember it either. I've never seen it before. Yeah, because I remember a lot of short Quran even until now, after 25 years ago, but I don't remember this. It's not just you, sister. Not just you. It's not when you open the Quran today, it disappeared, not there. Ya, jadi teman-teman yang saya sampaikan tadi ya, sepanjang saya menjadi Muslim dan saya sudah khatam berkali-kali ya, juga saya mengajarkan Quran, tidak pernah saya menemukan Quran ini, bacaan ini di Quran yang saya baca. Dan juga Daughter of Christ mengatakan ini juga dia tidak pernah bacakan di Quran ya sewaktu dia masih Islam. Ini baru kali ini dia tahu ada surah yang hilang dan dia baru ketemu ini. Okay, we found the surah. Two surahs. You see the one next to the surah? Ya, kita menemukan, teman-teman, kita menemukan dua surah yang hilang. Masya Allah. Amazing. These surahs have disappeared. Surah Al-Khala next to it. Yes, Surah Al-Khala. Can you read it, sister? Sure. It says, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nuthni alayka wa la nukfiruka wa nakhla wa natruka man yafjuruka. I don't remember this thing. I don't remember either. And as you can tell, I'm stopping and starting because I don't remember tajweed lessons for these words ever. Yeah, I learned tajweed too, and I don't remember about this two surah. Ya, saya katakan tadi sama Daughter of Christ ya, setelah dia membacakan surah ini, seingat saya tidak pernah membaca surah ini. Ya, Daughter of Christ juga bilang tidak pernah dia membacakan surah ini. Yeah. Please take a screenshot of this. This is the source in Arabic, and I've put the surahs in the red boxes for you. Okay, ini saya hilangkan dulu ya brandnya supaya teman-teman silahkan di screenshot ya, terutama yang merah, yang di lingkaran merah, yang di kita kurungkan merah ini, karena ini adalah isi surah yang hilang tersebut. Coba di screenshot. Sister, can you make it bigger? Just this one, so people can screenshot. Right. Control and then scroll up. Control. And then scroll up on your mouse. I think this is a file that's shared. If you want, you can share my screen, and I will share. Okay. Brother so, J screen. So you just tell me how much to zoom in, okay? Get bigger, and can you move it to the left?
You want the English? Okay. No, So, just not the English, just the Arabic, just the Arabic. oh, you want just the Arabic? We can send you the link Just for the this. Arabic. Yes. Screen it even bigger, Okay, we can zoom send it you the even link. bigger. It's going to be in There part you go. because Yeah, it's there so. you go. So take a screenshot of this, and then Oke, once you have screenshot that, ya. Screenshot that. lagi. Screenshot lagi ini ya, teman-teman. Okay, 1, 2, and then we'll do the Okay. English as well. We'll do the English as We'll well. do the Ini English. Englishnya ya, ini Englishnya dan ini Englishnya. Tolong di Screenshot screenshot this. Englishnya. 1, 1, 2. 2. I will send it to brother YP. Oke. Jadi teman-teman tadi sudah dikasih tahu 2 surah yang hilang. Voila, we found it. Masya Allah. So, Allah must be happy with us. We found his surahs. He couldn't preserve it himself, but we went and Exactly. found it. Dia tidak bisa, Allah tidak bisa preserve itu tidak bisa mengawetkan, tidak bisa melindungi Qur'annya sendiri. Kita menemukannya. Kita ini lebih hebat dari Allah kalian. Ya, keren kan? We are better than Allah. Well, it's not hard, sister. It's not difficult. Muhammad's Allah was an idol, so he's the dead anyway. So It's just so Ya, stupid. kalau He said, Allah, kata Brother Jamie, kalau Allah itu sebenarnya adalah berhala yang diciptakan oleh Muhammad. Jadi ya nggak susah lah. It's so stupid. He wants to preserve his word. He sent an illiterate prophet that couldn't write it. Just bodohnya Allah ini. Allah mengirimkan ayat-ayatnya yang katanya luar biasa, tapi dia mengirimkan ayat-ayat ini ke orang yang bego, yang tidak bisa membaca. Gimana sih? Yes. So what do you think, sister? Do you think Muslims know this information? Gimana teman-teman? So brother, can we invite? I just have one final point. Okay, One go final ahead, point. sis. Go ahead, bro. Okay. Now we have examples of missing verses. Ya, kita sudah lihat ya tadi ayat-ayat yang hilang. 1 verse, 2 verse, 3 verses. 1, 2, 3 ayat yang hilang. 213 verses. 213 ayat yang hilang. 129 verses. 129 ayat yang hilang. And an unknown number of verses. Dan beberapa surah-surah yang tidak diketahui. We have these 2 additional chapters. Ada 2 surah yang kita temukan. All of which are missing from the Quran today. Yang semuanya itu hilang dari Quran kalian hari ini. And I have another point to make about these 2 chapters that we just showed. Dan ada satu poin ya yang mau saya sampaikan. Muslims challenge, and the Quran challenges us to produce a chapter like the Quran. Ya, Muslim menantang kita untuk menampilkan ayat-ayat atau surah-surah yang hilang yang sudah kita sampaikan di sini. If those final 2 chapters we showed are not the Quran, kalau 2 surah yang sudah kita perlihatkan ini tidak ada di Quran, then Ubay, maka dari itu Ubay, Hajar, Ibn Abbas, Ibnu Abbas, Abu Musa, dan Abu Musa, and Anas dan Anas, all believed semua percaya that 2 chapters bahwa ada 2 buku, resembled surah. resembled the Quran and met the challenge. Ada 2 surah yang membuktikan bahwa met the challenge. Let me find the correct way to met the challenge itu sudah kita buktikan ya. Okay. So if they are not the Quran, kalau mereka dari 2 ini bukan atau tidak ada di Quran, then they prove the Quran is false. Maka kita bisa membuktikan kalau Quran ini adalah salah, fault.
Because if they're not the Quran, you had companions believing that they were part of the Quran. Kalau 2 surah yang hilang ini memang bukan surah atau bukan bagian dari Allah, berarti mereka adalah pembohong dong. Meeting Allah's challenge to produce something like it, if it's from Him or not from Him. Berarti tantangan dari Allah sudah dijawab oleh mereka ya, kalau mereka sudah menemukan dua surah ini tidak ada di Quran, tapi katanya ini kedebuk dari Allah untuk Muhammad, tapi kok hilang. So either way you look at it, whether they are missing chapters, Jadi kita bisa lihat ya dari segi apakah itu buku-buku yang hilang, surah-surah yang hilang, or it was mistakes of the companions and they thought these were chapters when they were not. atau mungkin ini kesalahan-kesalahan dari sahabat-sahabat yang mereka pikir ini adalah surah dari Quran, tapi ternyata bukan. Both of those options results in the Quran failing, not being preserved. Ya, apapun alasannya ya, keduanya ini ya membuktikan bahwa Quran ini gagal. Allah sudah gagal untuk menjaga Qurannya. Or in the case that they were mistaken, then it proves the Quran is false because chapters were able to be produced that matched the Quran. Ya, kalau dua Quran ini memang dua surah ini bukan bagian dari Quran ya, itu sudah membuktikan bahwa Quran itu adalah buku yang salah. Kok ada surah yang mirip seperti surah-surah di Quran? I just want to see if my sister, daughter of Christ, has any final comments before we go on to questions and answers. Oke, saya mau tanya ke Daughter of Christ ya, apakah ada sebelum kita masuk ke Q&A? There is actually more, sister. I don't know if you have time for it. Yeah, we have about 30 minutes. Maybe we can do the second part for this Another topic. time? Yes, it's basically I want Muslims to know that everything that they've been told Jadi is a lie. saya mau kata begini ya ke teman-teman yang Muslim ya. Apapun yang sudah diajarkan kepada Anda itu adalah kebohongan. The miracle of Islam is meant to be the Quran. Katanya mukjizat dari Islam itu adalah Al-Quran. Mukjizat paling besar ya. And more specifically, the preservation of the Quran. Ya, spesifiknya ya terutama adalah mengenai Quran yang terjaga dari dulu sampai sekarang katanya. Yeah, Allah promises in Surah 15 verse 9 that He will keep the Quran. Allah berjanji kepada kalian kalau Allah akan menjaga Qur'annya sendiri. So He fails in His promise because all of these things were missing. Jadi dengan kata lain Allah itu gagal karena tidak bisa menjaga Qur'annya sendiri. Ada beberapa yang hilang, banyak yang hilang. Which must mean that the person who promised is not God because God always keeps His promise. Ya, jadi sudah pasti ya, kalau orang yang menjanjikan Quran ini terjaga dengan baik, ini bukan dari Allah. Jadi surah 15:9 ini sudah pasti bukan dari Allah, bukan dari Tuhan. Karena kalau memang dari Tuhan, Tuhan pasti akan menjaganya sendiri. It's just a trick from the devil. Nah, ini kalian kena tipu dari setan. That's all I want to say, sister. Itu aja yang mau saya sampaikan dan itu juga yang ingin kami sampaikan. Bagaimana admin, apakah kita akan membuka untuk publik? Kita ada sekitar 30 menit. Bisa dikasih linknya untuk join. Satu orang aja ya, satu orang saja bisa masuk untuk bertanya. Silahkan, satu orang saja saya undang untuk bertanya. Ya, satu orang saja karena kita tidak punya banyak waktu. Saya harus berangkat kerja. Ayo, silahkan.
Come on, people. Muslim, silahkan Muslim. Ya, silahkan Muslim. Kita ada 30 menit. Atau siapalah yang mau masuk, silahkan. Kita ada 30 menit. Sudah diberikan linknya ya, sudah diberikan linknya itu di live chat. Tinggal klik saja masuk. Ya. Ya, ada tanya, ada yang sister. tanya. Yes, brother. Also, make sure to tell the Muslims to please stay on the topic. We know that they love to come up and change topics. So stick to the topic, missing verses and missing chapters in your Quran. Oke, kita stay di topik ya. Jadi kalau ada Muslim yang masuk, karena Muslim itu kebiasaan suka lari lompat-lompat kayak lompat-lompat itu kayak apa sih, kayak tupai ya, lompat dari topik. Kita mesti stay di topik, yaitu mengenai surat-surat yang hilang. Tadi ada pertanyaan dari teman kita, kenapa Ibu Sofi tidak ikutan live dan Pak Lidara, siapa Ibu Sofi dan siapa? Channelnya Ibu Sofi sedang di-ban ya teman-teman. Jadi kita tidak bisa ikut sertakan Ibu Sofi untuk ikut. Dan itu ada Pak Lidara nanya juga, kalau kita live-nya kurang dari 2 jam, kita akan live-kan lagi, re-upload lagi di channelnya Pak Lidara. Silakan teman-teman, satu orang. Ya, kalau tidak ada teman-teman Muslim yang berani, silakan teman-teman Kristen, ya. Kalau ini adalah hal yang baru, 2 surah tadi itu adalah hal yang baru, silakan. Ini ada Yesaya. Siapa ini? Silakan perkenalkan diri Anda. Hello. Perkenalkan diri Anda. Yeah, I'm Kristen too. I'm Yesaya from Malaysia. I just to talk about the support too. Don't stop about talking about this. This is I think this is good for other people. Thank you very much. Yeah, Thank you very much, brother. God bless you. Halo. Bisa bahasa Indonesia juga ya? Bahasa Indonesia saja. Ya. Iya, you too. Boleh juga. Saya bukan Indonesia, saya dari Malaysia, jadi saya bisa. Oh, this is from Malaysia, brother. Bahasa Indonesia juga. Iya, saya dari Malaysia, dari tanah Sarawak ya, dari tanah Borneo. Saya cuma bagi support pada Miss Christ yang jahat itu sebab saya rasa ini adalah satu kebenaran yang about the talking the truth. I want to know all people know about this. So long time the people in the world about not true about in the Quran. I know Quran is not from the God. It's from the Muhammad. Yeah, okay, just do the recipe. Yeah, just it. Yeah. I'm not any questions. Sister, can you tell him? I don't know if he can understand English well or not, but tell him to please check out our channels. We have lots of videos on these topics, lots of live streams, and we're very encouraged and glad to hear that he likes to hear about this information and he wants to know more. Oke, brother Yesaya, Anda bisa lihat di channel Brother J dan Daughter of Christ. Oh, he already subscribed. Ya, he already subscribed. Di situ banyak ya live channel yang disampaikan sama seperti ini. Okay, thank you, Brother Yesaya. Yes, brother, he already subscribed and he already watched some of your videos. Bagi orang punya channel tu, Miss Christ, they have a channel in there too. I want to subscribe to support her. Daughter of Christ, Okay. Does he has a channel too? It's with Brother Jai Apologetics and DCCI Ministries. Oh, ya sama dengan Brother J. Ya, channelnya sama dengan Brother J, DCCI, ya sama juga dengan Hatun Tash.
Okay, thank you. God bless you. Thank Because you, God bless brother. you. God bless you too. God bless you, brother. Okay. Thank you. Ada lagi, kita masih ada sekitar 20 menit. We have 20 more minutes. Anybody wants to join? Anybody? If not, then we're going to close. Do we have any Muslims in the chat? Anyone making any comments? We're in the looking chat? for. Ada Okay. Muslim yang bisa naik? Is there any Muslim? Muslim, silahkan naik ke puncak gunung tinggi sekali. Oh, I'm singing. Ayo, yang Muslim silahkan naik. Ada 20 menit. I don't think anyone dares, brother. Well, the Bible says that we can do nothing against the truth, but only for the truth. Ya. Jadi Alkitab mengatakan kita tidak bisa menantang kebenaran, tapi kita bisa bersama-sama dengan kebenaran. Kayak tidak ada Muslim ya. Baik, tidak ada Muslim yang berani masuk ke ruangan ini, tidak apa-apa ya. Maybe we can close with statement from Brother Jay and closing prayer from Daughter of Christ. Sure. I just want to read that verse again. 2 Corinthians chapter 13, verse 8. Second Corinthians 13, verse 8. 13, 8. For we can do nothing against the truth, but for the truth. I'm trying to look 2 Corinthians 13. 2 Corinthians 13. How come it doesn't want to do anything? Come on. Something is not right. Well, what the verse is saying, sister, is that we cannot harm the truth. We can't do anything against the truth. The only thing we can do is something for it. Yeah. Second Corinthians 13 verse 8. Ya, dikatakan seperti ini, karena kami tidak dapat berbuat apa-apa melawan kebenaran, yang dapat kami perbuat ialah untuk kebenaran. And I will conclude by saying that it's very clear from the evidence that we have shown today that there are missing verses and missing chapters in the Quran. Jadi sangat jelas apa yang sudah kita sampaikan tadi ya, banyak sekali ayat-ayat dan surah-surah yang hilang dari Al-Quran. But we don't want the Muslims to stop there. Tapi kami tidak ingin Muslim berhenti di situ saja. We don't want them to only conclude that the Quran is not preserved and then just leave and that's it. Kami tidak ingin Anda cuma bisa conclude, istilahnya hanya tahu kalau sebanyak yang hilang dari Quran. The Bible says that the word of God endures forever. Alkitab ya, firman Tuhan mengatakan bahwa firman Tuhan itu kekal selamanya. We're here to tell you that your Quran is false and it has not been preserved, but the true word of God lives and his name is Jesus. Jadi kami mengatakan, ya kami mau sampaikan bahwa Quran Anda itu bukan dari Tuhan karena tidak bisa terjaga dari hanya satu firman Tuhan yang menjaganya adalah Tuhan kita Yesus Kristus, dia sendiri yang menjaganya. The Quran cannot save you. Muhammad cannot save you. But only Quran Jesus tidak bisa menyelamatkan Anda. Muhammad tidak bisa menyelamatkan Anda. Hanya Yesus yang bisa menyelamatkan Anda. Only Jesus can save you. Repent, turn away from your sins, and turn to Jesus and believe in him. Believe in the gospel, the good news. And that is the only way to be saved. Thank you so much for having me on. God bless you all. Maka kami sangat meminta Anda untuk bertobat dan berbalik, ya berputar balik,
meminta ampun kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena hanya Tuhan Yesus yang bisa mengampuni dosa-dosa Anda. Itu saja mau saya sampaikan. Silakan, go ahead, Daughter of Christ, to bring us into closing prayer. Our Father in heaven, we thank you, Lord, that we were able to come and speak to the Muslims today. We pray, Lord, that it is time for them to leave Islam and come to you. We thank you, Father, that Jesus said, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. We thank you for the words, the true words in the Bible that will never pass away. And we thank you that it's so easy and clear to show that the false words of the Quran, which are not from you, have been lost and are, Lord, been shown that it is not from you. We pray for each and every Muslim who are listening to us today to save themselves and come to the Lord Jesus Christ. Amen. Oke, teman-teman, sampai ketemu lagi di lain waktu ya, bersama WAFM, We Are For Murtadin. Shalom, selamat siang dan selamat tengah malam di Indonesia. God bless you all. Bye-bye.